parque temático fue diseñado inspirándose en Magic Kingdom de Disney World con una arquitectura y decoraciones similares. Además, el parque acuático fue diseñado por el renombrado arquitecto taiwanés Sigwai Lee, quien también diseñó Taipei 101, el edificio más alto de Taiwán. El parque cerró sus puertas a principios de la década de 2000 y ahora se encuentra completamente abandonado. La apariencia espeluznante del parque atrae a personas ansiosas por pasear por los terrenos cubiertos por la maleza. Lo que influyó en el cierre del parque temático fue el terremoto de 1999 que azotó a Taiwán. Midiendo 7.6 en la escala de Richter, el terremoto causó daños significativos al parque junto con otros edificios y estructuras de Taichung.